IFM News. IFM News. Lokal. Ti LGU Badok nga idadalwa ni Mayor Virgilio Calahate ket nang buwangay iti meeting may papan iti anti-EPAL law para kadigiti amin nga elected officials ken punong barangays iti ili a Badok. Panggep ti diskusyon amang ipaay iti nalawag a panangiwanwan ken mangpapigsa iti koordinasyon dagiti lokal nga opisyal. Ti diskusyon ket indatag ni Maria Beverly Bakiran, MLG006 iti ili. Ti topiko ket nang ipaganet-get kadagiti kangrunaan na konsiderasyon tapno masigurado iti panakaitungpal dagiti agdama alinteg ken paganurutan. Partikular iti panakaipatungpal dagiti programa ken aktibidad iti gobyerno. Numan pay saan nga opisyal alinteg ti anti-EPAL law, na addan dayto iti konsepto a panggep na alapdan dagiti politiko wenno opisyal nga agusar kadagiti proyekto ti gobyerno para iti bukod da a personal a pagimbagan wenno promosyon. Ti EPAL ket dagiti opisyal nga kay ayuda a mangikabil iti naganda, rupada wenno tarpulin kadagiti proyekto nga aggapu iti kwarta dagiti umili. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM.